Menurut Teungku Syawal, kira-kira meunyoe tabicara tentang pengembangan, prediksi pengembangan Kabupaten Pidie ukeue, kira-kira kiban? Ho nyang peureulée taarahkan, nyang menurut Teungku Syawal? Nyoe ketua Demokrat nyoe. Memang óh brat tameujak takalon mumang teuh, Bang. Mumang. Pakai mumang. Tuha-tuha aju. Tuha-tuha aju. Cuman lagée lawét nyoe, nyoe tabeurharap keu depan meuseu nyoe pabrik semen hadir kembali nyoe sama-sama tajeumput beudeudong, Bang. Ya. Nyan juga menjadi jawaban daripada sektor ekonomi. Betul. Ya, lapangan kerja. Yang kedua, nyan juga akan terjawab lom singoh pendidikan. Dengan tanyoe hal demikian, nanti bisa kita upayakan CSR dan juga dengan saham na daerah jeuet putra-putri Pidie beujak sikula beucara-cara meucut. Jak sikula keu belajar, jak sikula bak tempat yang dibutuhkan lé Pidie. Ya. Takirém nyang jurusan nyang mana nyang dibutuhkan ureueng peue ureueng Pidie. Nyan nyang tajok taintat. Lagée nyan nyoe nyang peureulée. Bak tanyoe pun lahan pertanian lagak tanyoe luwah cit, Bang. Ya. Cuman SDM tanyoe nyang hana inovasi, hana inovatif nyoe juga hana bisa membawa perubahan dalam konteks soal pertanian. Hai ureueng tuha nyoe leubeh hayeue lah ngeumu'u. Ya, tapi ya, kon nyan maksud jih. Ya. Teknologi pertanian nah. Teknologi. Kiban cara beubagah beule, beuwarna-warni, berbagai rasa hasilnya. Hasil beugöt. Ha, kadang-kadang na ureueng kheun, pi peugah bak sikula tentang pertanian. Kamoe hék beulangga. Meutayue pula padé bak jih meujeuet itan. Ya, kan ya, nyan, kan nyan diskusi. Ya. Ya, ya. Tapi ada peugah juga podcast nyoe, Bang. Ya. Tapi kan salah dari luar peugah, Bang. Ya, tapula bak bi buat jago. Oh, manjara kan. Ya. Nyoe memang nyan menjadi pandangan memang bagi lôn dalam hal iban cara secara ekonomi, secara pendidikan, kesehatan dan juga hal yang lainnya. Ya. Tentunya lagée nyan. Mungkin meunyoe sumber daya alam tanyoe na, Bang. Na. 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 Di na padub droe si ureueng lôn turi di Pidie Jaya, gobnyan ka geupeugah bang pabrik, pabrik triplek. Ya. Kheun bak lôn. Droe peue Syawal, droe keuh calon pemimpin kudeungoe. Ha kan. Na ka jeuet ketua partai keu gobnyan, keuneuk ék caleg lom, nyoe sithon ka likot ka bang diskusi lôn. Ya. Kheun lé gobnyan, peue kira-kira bak droe keuh na pemikiran duek Pidie nyoe maju Syawal. Ya. Mumang lôn jaweueb, lôn jaweueb bak bang peugah meunoe. Kheun lé gobnyan, bèk mumang that inoe kheun gobnyan. Dum bahan alam nyang jeuet tapeugöt keu pabrik. Ya. Jeuet tapeugöt keu pabrik dan lapangan kerja. Cuma payah tapike mantong pat na investor na. Ya. Dan beujibi izin dan beugampang, beubagah. Ya, lagèe lôn peulaku nyoe keu gobnyan nyoe. Bacut-bacut keudroe ku. Memang saingan tanyoe deungon Cina kan brat. Ya, ya. Ya, di Taba tanyoe. Teuntèe ya sektor ekonomi ada barangkapat pun na saingan, kan? Saingan. Tamuka keudè klep di gampông na saingan. Bak lagèe gobnyan triplek lé kan payah ba keudéh Medan ilèe. Ya. Lé keudéh pakai ipa keunoe lom. Ya. Malah hai ata gobnyan cap dagok di lom deuk. Oh ya. Nyoe lah kelemahan. Karena tata niaga mat lego. Nyoe kelemahan jih, bah. Betul. Jadi nyoe memang harus menjadi pola pikir yang bersama. Tanyoe bahan baku keramik na inoe tanyoe. Le. Logam juga le tanyoe. Le. Meuh juga na. Na. Ya kan? Na. Ha, lagèe nyan. Nyoe memang yang menjadi PR tanyoe bersama lah. Baik politisi, akademisi, tokoh ulama. Nyoe harus, ini juga butuh SDM, SDM kan? Ya. Ha, meuhana kan hana, meuhana human resource juga hai cit. Ya. Ha, lagèe meumi peugah na kamoe peureulèe bupati nyang kaya, ék na bupati kaya, ék geuboh péng masyarakat ka hai, ék péng droe cit. Hai cit. Hai, memang nyang harus ék puwoe relasi, bang. Relasi. Ha, lagèe nyan. Kunci jih teuh bak peureulèe pimpinan daerah nyang na relasi nyang kuat, kemudian ék geupuwoe keunoe. Ék geupuwoe keunoe. Ha, rasa nyan nyang sangat tabutuhkan bersama. Mudah-mudahan. Nyan gohlom takalon kiban visi, ya kan? Visi dari bupati yang memang yang bisa menjawab permasalahan di Kabupaten Pidie. Ya. Cit lôn kalon segmen pendidikan, bang. Tanyoe na Jamra Gafur, na Ahila, na PSIK, na di laén-laén padub-padub boh kan. Ya. Tanyoe per tahun nyan, bang, lahé sarjana Nyoe jinoe kadit lôn kalon. Sekitar setahun nyan nyoe na lahé bang 300 droe, 400 droe. 300, 400. Sarjana. 400 droe sarjana. Nyan di Pidie mantong? Di Pidie lôn kalon meusti gambaran. Nyang gohlom aneuk-aneuk ureueng Pidie nyang jak u luwa. Data pat lôn cok dari report media padub boh wisuda dilakukan. Ya, ya. Ada 200-an, ada 300-an. Udah hitung, 400, 600 sithon na lahé, bang. Ya. Sarjana, baik na lam jurusan dia kesehatan kan, baik ekonomi, baik guru dan segala macam. Nyoe uroe nyoe hana meupat, bang. Hana meupat maksud jih? Hana meupat duek uroe nyoe, hana meupat jak. Hana meupat duek, hana meupat kerja. Hana meupat ruangan memang. Rata-rata mandum na nyang meunyoe kiban cara lewat P3K kan. Sekitar 6 bulan yang lalu, lôn duek bak Taufik Kupi, geuba lé Bang Faisal. Ya. Bahwa masyarakat beuah di na Bukét Kurma inan nyang luwah inan, balah na kolam-kolam, na lampu-lampu inan. Ya. Ha, tapi ureueng nyan hana listrik. Ha, lagèe contoh SD sumber daya alam jih luwah that inan, lagak that inan. Betul. Ha, lagèe nyan. Cuma hana listrik. Akhé jih, komunikasi ureueng lewat ketua DPD ngon Komisi 6, jih komunikasi ngon PLN, akhé jih ka na nyoe, bang. Ka na listrik. Sejak 3 kilo. Dan ureueng nyan inoe ka merasa bahagia, senang dan ka mulai udép aktivitas. Ya. Ka tamong untuk lom inan, tempat-tempat manok lom, bang. Jiôh daripada masyarakat. Jadi, ha, mubeh, ha, beh lalat. Ya. Na lagak lahan jih, dan eungkôt-eungkôt segar ka mulai ka buka kolam-kolam. Oh, ka na kolam-kolam. Kolam. Nyan salah satu contoh kegiatan ekonomi yang bisa tabantu, ya kan? Ketua partai bisa membantu mengakses, supaya na jaringan listrik. Listrik, dengan lagèe nyan aneuk muda ka na seupôt-seupôt, ka meuhôi jak, narkoba ka kureueng bacut. Sang meunyoe lagèe nyoe visi untuk melihat Pidie ke depan, peue na rencana maju bupati ke? Nyan takalon kondisi keadaan, meunyoe cita-cita na, bang. Meunyoe cita-cita, meunyoe cita-cita na. Cuman pajan mungkin tu 2029. Kan, ha, meunan lah. Kan nyan lah watèe dekat. Ha, nyoe kan, nyoe kan masa jih nyoe. Manoe keunan adu-adu sidroe nyang lôn inoe kan. Payah takalon-kalon keadaan ka. Ha, lagèe nyan. Tapi setidaknya, dengan ta-sharing-sharing lagèe nyoe, kan masih, tanyoe harôh jeuet bupati, sidang jeuet bagian pada membantu bupati. Ya. Kan ka lagak cit. Betul. Ha, lagèe nyan. Nyan rakan lôn, untuk membangun. Nyang oh noe keuh bincang-bincang geutanyoe dengan Teungku Syawal, Ketua Partai Demokrat Pidie. Nyang hayeue kata-kata penutup. Peue na leuh sampaikan visi misi tentang Pidie, ya, panjang lebar. Watèe tatanyong peue na rencana maju bupati kali nyoe. Cita-cita na geupeugah, tapi gohlom teuh thon nyoe. Padahai thon nyoe keuh waktu beliau, ya, karena beliau kana ketua partai dengan limong boh kursi. Peuet boh. Oh, dengan peuet boh kursi. Untuk ukeue, untuk ukeue. Ha, inoe limong, ukeue peuet. Ukeue peuet. Ya, oh noe mantong bincang-bincang geutanyoe, peue na hal yang ingin sampaikan? Ha, ya, harapan lôn selaku juga aneuk daripada masyarakat Pidie, tanyoe masyarakat nyoe jangan terlalu tergantung kepada kalimat ataupun narasi péng atau money. Karena meunyoe nyan menjadi pakuan tanyoe bersama, nyoe konflik kultur tanyoe akan rusak. Ya. Jadi kultur tanyoe akan ternodai itu, karena jadi konflik yang besar dan sayang di generasi ke depan. Ya. Mudah-mudahan narasi péng nyoe, narasi money nyoe berubah dengan narasi semangat untuk berjuang. Oke. Dengan apa adanya, yang diharapkan bersama. Oke. Dan terima kasih, Bang. Baik. Terima kasih. Jadi, nyan keuh bincang-bincang ringan geutanyoe dalam acara Pidie Podcast dengan moto Haba Jroh Buet Jroh. Haba Jroh Buet Jroh. Podcastnya ureueng Pidie. Sampai berjumpa di Pidie Podcast yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.